Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along thesere lapen ta han voti haihui kelong sungoma matha-ik nangnelo. Humri-ik non hilepet kedam tovar along Ejangpo thesere akulat along. Angton pen kachini aphan humri-ik non 600235109 along humri-ik non. Thengthe long-ikji, lapen ke kukuri long-ikji, lapen voti lake, jongsi paikari pon ke nangtum 7 toka longji. Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along penang an abangphu bangphi atum nangchetongdunsi vangbomlo. Vangbom pen non nelitum ansose, arat atum ansose nangpaklang aphan nelitum bor-i ponbom, nangtum bor-i ponbomsi vangbomsi non bangso ahavar tin pen kevang arat atum, ahavar tin pen jutang kachinghon abangphu bangphi atum, jutang kachinghon animarli atum, alanglitum penang an pen vangbom vangbomsi non pini bangso asai ingkung dengponlo. Lasi non thakthaksi, lason thakthaksi nelitum ansose nangpaklang aphan bor-i ponbom. Non neli kachini aphan bor-i ponbomji, Diphu Manja KCS zone abangphu bangphi atum sitame dong neli kachini aphan bor-i ponji ason ason alam de Karbi Riso Nimso Rong Aje mate ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak alangli ahin pen pipisi ningjeji ma, bangso aputhak aphrangsi pu alangli pen kachini aphan bor-i ponnang. Sir, nangli ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak News 24 kelang rat pen Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen kopine message pi? Kadokave jutang kachinghon Karbi arat kedo-an aphan sitame aphrangsi ingdeng 51 Karbi Youth Festival akardom pajir-iklo. Ingdeng 51 Karbi Youth Festival pini pen sai angdeng mate sai amo pangcheng ponlo. Pini pen ke kelun kekan patpik pen chenglo, kadokave kepathu parong ro haihui sitame kachepate pado ponpo. Lasi laso kachepate along ilitum methang Karbi jutang, itum methang Karbi akhei atum jongsi arlir alon chipidunde, arong aje chipidunde, chetodunde pulote ingthai dang. Lasi laso kepangthai dangdedetji aphan ke kadokave Karbi rong town kedo bihek thihek riso ejang atum pen chenglo, kadokave atum sitame daksi chetong nangpo. Lapen okorjang atum risomar atum sitame daksi vang nangpo, daksi pinan piso achor kachiri sitame daksi pangcheng nangpo. Laso ajok pen itum bang akhei pen kachepachor kacheparu abangke jumpo. Lasi neli la-an versi kadokave aphanta phalo lapen choningrilo. Kurvangthu chorolo sir, angkupo sir ahin pen penang nangli ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak nanglitum Diphu Manja KCS zone pen nanglitum, Diphu Manja KCS zone pen nanglitum pini than pachinidunji. Nelitum kapachiniji pu abang lahenlo. Arong tin abangphu tin sitame Rong Aje avaikang along vanglo pulote methang apindeng sumpot pen kevangji aphansi choningrilo. Lapen labangso arong aje nangkelangdun labangke akenangsotlo sita akenangsot pu along aningkanvang sitame theklong penang an arta kejum atum abangke ladak abangke araki ahormu kecho lapen peri benglong patong patang nangkachingthangdunlo pen penang an atum abangke ove nangkachingki nangkapamek prokdunji ason kevang atum ta do lasi. Pining pen nang bang an abangke ilitum Rong Aje along methang ajutang jubat apindeng sumpot lam kitomo barim kelun kekan kadokave pachethangji nangkachepatedunde atum sitame nangkelangdunji aphansi jasemet pet pen neli ahin pen choningriklo. Nangli pen pining. Kardom nanglitum media kadokave atum anta. Ilitum Diphu Manja zone ahin pen kaningjedunji lapu ke. Ilitum bang, ilitum Karbi akhei ansose pirthe adong along pachethangdunji aphan. Ilitum kadokave Karbi do-an an atum an sitame arpu do lasi. Bangso ilitum Karbi ajutang, ilitum apindeng sumpot alam aki pachethangji aphan. Ilitum kadokave Karbi alongsi arpu doreplo lasi ilitum kadokave ta vangnon, jutang aklam along an vangnon, ilitum kadokave bangso jutang alir alon pen pachundun nang, lapen mesen pen ilitum bangso ingdeng 51 la ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje la mesen pen pachun pon nang pusi neli solangdo Karbi arat mate ilitum Karbi akhei do-an ven aphanta neli ahin pen pachini kangtung. Nangli ahin pen pi piji. Pining nanglitum aphai ko-an ke? Pining nelitum dak kevang ke penang aphai do, non dak rong etong tame bang 400 an pepleng chensi vang-iklo nelitum. Lapen kadokave nelitum dak Diphu Manja pen kevang ke bang 100 abat si nelitum dak dolo. Kurvangthu. Lason thakthaksi nelitum ansose along kaprek kaprek along sitame nelitum alam arjudamsi bangso bangso alam aputhak ahokpet paklang aphansi nelitum kecheng pen kejut sai ingkung dengponbom sitame non bangso sai ingkung ke nelitum ansi ripon chengko neli along camera person Jiren Rongpi nangcherap chitun pen birta pangdakpon neli Jiten Teron, News 24, Karbi Anglong.